Lirio ititanap! Pinapalabas, binagaan ni Jubilarde dagiti kakadwa na iti pagbaludan, ngagsingsingpet da, ken agan anos da, taddan to tiyempo a makarwarda. Itimet sa bali a bangir, sana patsyan ni Alex tinakuna ti madre anatayan ti anak ni Jubilarde. Panggap na akong maganda ti may sa amadre kat pagpudnuan da. Plano mat ni Sister Virginia, apumanaw da iti kumbento, taddakas ti agparparik na kankwana nga aramidan da Alex iti ubing. Kan kastamat kankwana. Itagagayam, adto yung tituloy, tinubela tayo na pauluan. Lirio! Ititanap! Makaamuditan, masadino ti pagturungan. Tinaskan kat maipanaw ko ti ubing. Katapno sanda ka mailasin. O subak ti kawas ko amadre. Importante ti biyag mi iti uping. Dakas ti agparparik na kanyak nga aramiden day dyan nga Alex. Ado pa'y ti misyon ko di ti rabaw ti daka. Iso asaan ang mabalin a dakas ti mapasama kanyak. Katsikan ti makaammo dito'y. When, sister? Agannad kayo kuma, Sister Teresa. When? Alaag di kapatgan iti biyag ti uping. Masapul nga awan ti sabali ang makakita iti dayjay. When, sister? Kakadwa, masapul ang maala tayo dayja a Sister Virginia. Tamo, agul-ulbud lang. Naglada, boss. Boss. Sige, agawam ti agmaneho, Mark. One, boss. Sister, agawaan niyo. At nagsartang a kotse iti batog ti kumbento. Natanawagak iti tawa. Kat aduda. Anya? Agawaan niyo. Inkayon. Nakasagana ka din tibit-bitan niyo. Wana, ti ubing, inkayabanan, darasam. When, sister? Pag na tayo titawan, o di tayo lukat tiruan at ti kumbento! Bungin tayo ti salbang! Juan! Rasta de aramidan tayo! Agawaan niyo. Dito'y backdoor ti pagnan niyo. Darasan niyo. Umay kanton. Sige. Agawaan niyo. Inkayon. Sige, inkami. Anya ti kasapulan niyo. Taapay anaskan apilitan niyo ti sumrak di ti kumbento. Sa nino ti ayan ni Sister Virginia? Awan. Awan dito'y. Pwes! Noman! Si kangarot ti kamagan mi. Nakadwa, kamagan nyo! Hulga! Tangay awan tayo madre asap sapulan tayo. Isungarudan ti parigatan tayo. Sige, pagandara man ti kotse, Mark. Juan, senyorito! Sa dino ti pangipanan niyo kanya. Iti naulimot adiso, sister. Kita ekman no di kag sao ita itipod mo. Sabagay, paragsakan da ka lang, met, dagiti kakadwa. Diyos ko. Sika lang ti pagkamangag ita. Sika lang kapag ko. Awanin sa bali. Diyos ko. Di na kumapaypayaan. Ita, agpudno ka, sister. Awan ti maramidam gaputan nakarakad ka. Ken awan mo ti sabali at tao dito eh. Gapot adda tayo lang ti adda iti daytoy addaan abalay. Isungawan ti makarayat kan ka. Anya ti aramidan niyo kanyak. No agpudno ka, nasayaat ka, ngam no aglibak ka, dakas ka. Sa dino ti ayan je padam amadre, ha? Ni Sister Virginia ti kunak. Adda emergency call na itay aldaw. Natay ti inana. Isu anagawid ijay lugar da.
Abangan mo't magliblibak ka lang. No kayat yo, surutan nyo ijay lugar da. Saan nga importante dayta? Tinapateg, ket ibagam ti pudno kanya. Sa di na ti ayan ti anak ni Jubilar di at tinarakan niya. Pudno tinako na ni Sister Virginia. Nabayagan apin musay ti ubing. Ibagam langin ti pudno. Tano saan? Dakas ti aramidan mi ka. Aramidan nyo ti kayat yo kanya. Ngam awan ti ipudno kada kayo. Gaputa pudno ti imbagak. Nabayagan anatay ti ubing. Ita, no dakas ti aramidan nyo kanya. Sungbatan yun to dayta. Sipod pa'y. Dakasan ti agparparik na kada kami ka ni Sister Virginia nga aramidan nyo. Iso akinon takot ti kabagyak a mayor ijay syudad. Imbagak ti mabalin a pagbanagan mi diti Aguinaldo. Ket no dakas ti mapasamak kanya. Awan sa bali a maatap no disika. Alex Liberio. Aniya? Saan at ituray dito'y Aguinaldo ti kimmamangan ni? Gaputa ang mumi anaturay kayo dito'y. Kat uray tilintag, mabalin nyo nga iturayan. Ha? Kat no dakas ti mapasamak kanyak. No agpo kawak, wano matayak. Sungbatan yun to. Aniya? Iso anasay-saya atin, no isublidak ija kumbento. Gapot awan pinasayaat nga ibu nga daytoy nga aramidan nyo. Da kayo pa lang ti makamoy ti Madrid dito eh. Agawid ak. Tagayat ko ti aginana. Ibati na ka dito, senyorito. Saan? Sikat ti ag-drive, Mark. Boss, kami nga ron din nagbato eh. Boss, dito ka ba yun? Sige. Kayat ko ti agawid. Tainak aginana. Naglala, senyorito. Sige, uminom ka lata, senyorito. At upay mo't dito arak. Senyorito, amangan mo't no pudno anatayan ti anak ni Jubilarde. Anya? Tayo posible mo't adi dito dya ubing. No bilang. Kat dakkel pa'y agatad ti jaya yo iti kumbento. Senyorito, anya ti planom iti balod tayo a Madre. Anya pa'y kuma? Di patawen? Nasaya tanakaring ka, Alex. Kaya't kakasarita. Apay asimrek ka dito silid ko, ha? Gaputa kaya't kakasarita. Nangag ko tinagsaritaan nyo iti alalay mo amay sa agwardya iti rabi. Ha? Naglawag ang nangag ko ti amin, Alex. Kaya't mo asapulen ti anak ni Jubilarde. Kat patayam. Taiso ti pangibalsam iti napasamakan ka. Awan bibiyang mo iti anyaman nga aramidat, si kaalakay. Adda. Gaputa anak ka. Saan ka nga, ma? Iso apumanaw kan dito eh. Nagpuskulkit din ti rupam? Ibagam ti kayat mong ibaga. Ngam sa anak apumanaw dito eh. Alex, pangasim. Agbalbaliw ka kuman. Apay no, padasam mo ti agbiaga naragsak ti puso. Anatalinay ti panunot mo. Nga dayat iti kaungkam. Ha? Apay no padasam mo ti kastabiyag. Alex. Sayang. Ayan ni Mark. Apay ngawan dito yung farmhouse? Binaon ni Mang Sutiro, senyorita.
Nangibaw na nakinkuana. Iti ayan ti nangibaludan nyo iti mati. Aniya. Binilin ko ang mapanawayawayaan ti matri a kinidnap yun. Aniya? Pangasim, Alex. Gusto ko man ti kinadakas mo. Pagbalbaliw ka kuman. Sige. Bumaba ka iti kotse, sister. Pasensya ka na. Pasensya ka, sister. Sige. Pasensya ka, senyorito. Nagtungpala ka ni Mang Sotero. Gaputano, jak at tungpal. Ipulong na ka ni Senyora Lorna. Kat may katak dito'y farmhouse. Amoy yung dito'y lang ti trabaho. Gaputan, nagikatak lakat nga roda na pulis. Sige, sige. Sana balin. Ket, ayan ti madre. Intulod ko niti kumbento. Wah, Sana ka diya kapungtot, senyorito. saan? Ala. Ingka mang isagana iti pulutan. Kaya't ko ti uminom. Isarrak mo iti silid ko. Well, senyorito. Senyora, kasla madin samot tirik nayaw. Apay akasla agkakapsot kayaw. Saan, Mercy? Nabanugak lang amin ang nagkapo ijay talon. Kasanaw, kat di kay mo't ngamin agina na senyora. Nagagat kayo unay. Bayan yon animanang Rita timang kita iti kataltalunan. Kabailan na mo't ti trabaho na. Wan, ngamjak mabalin abaybay-an lat taidan. Nasaysayaat, no inaldaw nga daak iti kataltalunan. Awan ka day ti panagtalot yu kadag iti trabahador yaw, senyora. Saan mo't nga iti kasta, Mercy? Ngam, Ay na senyora, oray saan nga inaldaw amapan kayo iti talawon. Kanagagat mo't amin dagiti trabahador. Pasensya kayo na. No inaknak man kayon, senyora. Pampanunutak lang amin ti salon at yaw. Kas ita, agkakapsot kayo. ala, aginanaak laangan. Sige nga rod, senyora. Tainak mangisagana iti inuman nyo adyaws. Adda pinurus ko abunga ti orange. Naluom dagi jay. Kun nasamit pa'y. Iso ti aramidak nga inuman nyo adyaws. Mercy, agyamanakan ka, ha? Asikaswanak anaimbag. Ha? Senyora. Gaputan na singpay kun naanos kayo mat nga amaw. Iso asaan kayo apampanawan. Basta maanusan daklat tamot ababaon ninyaw, senyora. Wan, napudno ka kanyak. Iso ajak kayat apanawan na. Ay na, umad-adaw at talaga ti order iti ponda ti pongan. Kun ap ti katray libnos. Kasano nga ta ang magabunan ta amin? Kabailan ta, auntie. Jak pa yun masangot ti mula ta ijay uma. Jak pa'y nasarungkaran dagiti mula ta akamote. Kun ti aba. Mabalin mat asarungkaran talata, auntie. Palpasan ta pa'y ati ar-aramidon ta. Kalpasan na, mapantan to ijay uma. Sige, auntie. Kalpasan dagiti order. Aginanata pa'y libnos. Aginanata mo't uray maminsan laang. Naginom ka kadeng iti naipaburak aramot ti kayo, libnos. Auntie. Nasayaat mat. Tauray siyak. Naginumak mo't iti inpaburok ko abulong. Nasayaat ka no day jay apara iti kidnay. Dalusan na ti kidnay. Auntie. Sige. Maturog tangarong dan. Rabi iso ang maturog tan. Libnos.
Apa nga ito mo nito gabi pa? Inak mo ba ay? Umaitan, baby. Ubain ka, ha? Kaasi ka, ma. Adaytan. Naupakan. Huston, wen. Huston. Di kan aksangit, ta inubakan. Adaytan. Nagsartangan. Manipod ita. Anak kan. Baby. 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 Takainap. Oh, Libnaws. Apa yan nakatugaw ka? Auntie. Nagtagtagainap pa. Ha? Anya tinatagtagainap mo? Maladaga, auntie. Adda maladaga kampay idi. Ya inubahag. Nagsardeng ti pa nagsangit na. Idi inubahag. Katkaslapat nagriknak. Anak ko dahi jaya. Anya? Ay, unay kan, Libnaws. Tagtagainap la day ta. Wana. Kasla anak ko iti pa nagriknak, auntie. Alaki din. Maturog kan, Libnaws. Rabi ipay laang. Ala, maturog kan. Aw, adto'y kitsaam, Libnaws. Agyaman na, auntie. Anya ka diti pang panunutam. Itay pa'y apalpaliiwan ka Nakataltal na ka. Kaslada pang panunutam. Auntie. Ako pampanunutak ngamin tayo na itagtagainap ko. Di maladaga. Itsak maawatan tirik na. Kasla ngamin nagpaypayso. Anya? Apay? Adda nga tang anak mo, amaladaga? Hey, amangan mat no tinakitam iti tagainap mo. Kat, partay tinapalabas mo, Libnaws. Panunutam man anaimbag. Lagi pam anaimbag. Aman kit di mat no pudno tinatagtagainap mo. At maladaga, kat anak mo. Anya ti kay papanan, tinaytagtagainap ni Libnos. Gagayem. Di uliwana dinggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Lirio! Iti tanap! Lirio! Iti tanap! Pinapalabas, impanaw ni Sister Virginia ti anak ni Jubilarde iti kumbento. Gaputa mga numaisagmak laing ti ubing. Ni Sister Teresa nga rod ti kinamagda Alex ket impanda iti daan abalay ti gayem na. Tapno pagpudnon da daytoy. Ngem may sa ti sao ti madre. Imbaga na anabayagan anatay ti sapsapulen da nga ubing. Iti sabali a bangir saan amalipatan ni Libnos tinaitagtagainap na amaladaga ket iti panagriknana anak na ti maladaga. Itagagayem adtoyin tituloy tinobela tayo ana paulwan. Lirio! Iti tanap! Wan, auntie. Panagriknak anak ko ti maladaga. Amangan no pudno, tinakunak Libnaws. At tinaitagtagainap mo, kat may sa apasad ti panagbiag mo. Uno, amangan no pudno kit di mat. Nga anak mo ti maladaga. Auntie. Ay, sapay ko ma, tamaitagtagainap mo manan, Libnaws. Wan, auntie.
Sapay ko mata maulit dayjay at tagainap ko. Ala, agar mo sartangan udan. Inumamon day tatsakam, tanay, agbaawan. Kalpasan ti panagar mo sarta, i-deliver na dagiti order ala ko ta. Kalpasan na, aginanatamat, asikasungan ta jay umata. Wen, auntie. Anya ti aramidin ta dito'y kataltalunan niyo, senyorito. Apay ngay may ta dito'y. Kahit ko makita ti kataltalunan, agraman dagiti nagduduma amula. Senyorito, Nagmayat dito eh. Malangab ko ti ayam muom dagiti pagay. uwan senyorito. Naimbag nga oras yo, senyorito. Nakapasyar kayo dito kataltalunan. Juan, siga ka dito'y katalak dito'y? Wan, senyorito. Kumusta ti sapul ti asyenda? Tunggal apit. Dakkel ti mapaglakwan ni senyorito. Numay papan iti day taabana. Ni Senyora Lorna ti kasarita yo. Ala, sana balin? Ket, dagiti trabahador? Kumusta dametan? Ha? Itaman pa'y ako mustaan na dagiti trabahador. Kasarsarita ka manang. Kuha, nasaya at mo't senyorito. Kinapudno na, nagagatda amin. Araramiden dati trabaho da. Kaputa na anos ngamin ni Senyora Lorna, nga iso ti magimatmaton kada kami amin. Kasta? O sige, senyorito. Panawan kayo pa'y ditoy. Tamapanak ije kaprutasan. Kita no ada mabalin ang mabora sa mangga, kanda dumapay a prutas. Sige lang. Nakaskas daaw ita ni Senyorito Alex. Kasla masaknan ita kadat iti trabahador. Idento ta sigud mat nga awan pipiyang na. Mas daawak launay. Kasla imanos matan. Nabannog ka kaday, senyorito. Ilaan kay ti danom. Sanan? Inton madamdamalangan. Kahit ko pa'y tiad paangin dito'y sirok ti kayo dito'y parangan. Alex, sa tino tinagapan nyo kinimay, nakasta unay matalingat mo. Mabitla nga, anak mangalay ti tuwalya pagpunas mo. Senyorito, nabasa ka ngagpaiso itilingit Kasla, kita ka lang amin na mabanog. Mas dawak namin ta napantay di kataltalunan. Ket marigatan ka lang aruden amag na. Isuaday tan nabanog kan. Ato'y baro. Punasang talingit mo. Agyaman nak. Masaysayat siguro no sa akong timang punas itilingit mo baro. Mabitla. No sa tinukit dimet tinaturturong nyo Iti kataltalunan. Apay, kabalamon ti mapanijay. Kabalakon. Masayat nga ruda, tapno mawatwat na na itapagin. Antay ta, napunas akong tilingit mo. Usubang ti t-shirt mo tamasapo la masukatan. Isukat mo dahi ti nalak ang pagsukatan. Ato yun. Sige. Parawan kayo pa dito ay nakman mangisagana iti pagpalamisyo. Turay naklabitan, ha? Senyorito, nakasingsingpot ni Mang Sotero kin ka. Nakananos. Nagasat ka takas tati amam. Ano niya? An-anusan nakalata. Noray bugbog kawam no daduma. Mang Sutiraw, inkayo kano iti silid ni Senyorito Alex. Bayan nyo pailaang ti panagsibugyo diti harding nyo. Ta siya kun ti mangituloy. Imbaon na ka ni Alex sa mga yap kanya. Wan,
Isuamapan kayo ni tisilid na. Sige nga. Mabiit laang, Mang Sutiraw. Hmm. Ngamen. At damat-madlaw ko itakan ni senyorita. Makalawasan na nadlaw ko da ita. Ano ti nadlaw mo kan ko na? Kasla imanos. Naanos ita ti panagsasauna. Ha? Nagbalbaliw ka din ti anak yaw, Mang Sutira? Ay na, nagsaya at katngatan. Sige. Ay nakpaiti salad na. Chayo. Inayapan na ka mo, Alex. Baka di iparamit mo kanya. Kaya't ko amapan kayo di rancho. Bilinam dagiti tao ijay amang ilako da iti baka. 5 abaka ti ilako da. Ha? Apay nga agila ko da iti baka. Ti mapaglakwan, idonar ko iti kumbento. Anya? Idunar mo? Wen, idonar ko iti kumbento. Maaramid jo ka diti paparamid ko. Wen. Ita ka din, Alex. Wen, itan. Ayabam dagiti talo agwardya dito yung farmhouse. Taiso dati kadwam. Oo, sige. Matungpal, baro. Pilarde, saan ka pailangan nakaturog? Apay di ka pailang maturog. Maturog kan. Tenton bigat. Sigurado apagbukwalan da tayo manan iti daga. Kat mabambanog tayo manan iti hosto. Di dabay kayat nga ginana tayo. Sige. Maturog tan. At da ka di pampanunutem. Pampanunutan ti tawa ng patay iti pamilyak. Ha? Tunggal malagip ko. Bumarbara ti pungtot ken gura iti kaunggap. Kasla kayat kumat apatayan. Anya? Kunak man no, di mo maramid ti kasta. No saan agapukan ko na? Si bibiyag kumapay ti pamilyak. Pinatay na ti asawak. Di na. Kanti apong miya bagat. Sobramot deta nga inaramid na. Kosa. Anya lawon ay ti basol mo kan kuana. Idinto tasigon iti istoryam. Isudat ti kadaksan ni J. Lugario. Naturay dabay. Dakdakal ti basol dakan ka. Pudno da ita. Ngam no apay anas kan napatayan dati pamilyam. So anasaya at mati inaramid mo. Pinatay mo ti may sa kadakwada. Gonggonada Sayang. Pinatay mo la kuman dyan ang patay ti pamilyam. Asaan lang at ilolo na. Angam ala. Saanan aday ta ti panunutam, kosa. At adalangag sakit tinakam mo. Ti panunutam ita. Kat ti iruruar mo. Tapno mabalos mo tinang patay ti pamilyam. Amok, kastamot lang ti adday ti panunot mo. Nauray, ibagbagampay kada kami nga agbalbaliw tayon. Ngamiti kaunggam, balsam tumot lang dyan ang patay ti pamilyam. Owen. Kasta talaga ti plano. Isong agsingsing putak ditoy. Tadyak kayat amanayunan pa ti karkarok ditoy. Ket makarwarak to. Kasanuitan, abdakan ka tinaglakwan iti 5 abaka, Alex. Ipanyo iti kumbento. Sapulan nyo ni Sister Teresa. Kat iso ti pangtidan nyo. Anya? Da kami ti mangipan iti kwarta. Wen. Kat yawat yumatan ti surat ko kadakwada. Agraman ti kwarta. Senyorito? Ito'y kapay anak katugaw di ti paraangan.
Naunig ti pampanunutem Amang ano kayat mo ti anyaman ama inom? Itimplaan ka iti Diyos. Agyaman akchayong, ngamsanan. Mas daawak ita kada kayo, senyorita. Amuyo matan ti agyaman. Kan, nagsingpet ka itan. Saan kan akas iti sigod? Apay chayong, dakas ka diti agbalin ita na singpet. Ay, saan, senyorita? Kinapudno na. Maragragsakan kami, ti kalat apa nagbaliw mo. Nabang-aran kami. Apay, grabe ka diti kinadakas ko. Wa? Jak masungbatan dayta. Si kamot lang ti makasungbat iti dayta, senyorita. Basta ti makunak. Maragsakan kami unay. Gapo iti panagbaliw yaw. Sapay ko matagtultuloy dayta. At iti sobre, sister. Papaitad ni Alex kada kayo. Awatan niyo kuma. Donasyon na kano diti kumbento. Jak maawat dayta, tata. Sister, siya kunti mangibagbaga. Awatin niyo kuma. At to'y. Sige, mapan kami. Kat agyaman kami unay. Sobre. Kwarta, tilinaon na. Lukatak ti sobre. Nagadon a kwarta. Nagadon a kwarta daytoy. Adda surat. Basawag. Sister, pakawanandak iti kinatakas a naaramid ko kanka. Pakawanandak. Katkas tanda ti panagpapawid. Agdonarak iti gatad a para diti kumbento. Agyamanak. Alex Liberio. Agpakpakawan? Saan? Jak basta patyan da ito asurat na. Kanjak garawan ti dakkel agatad nga intad na. Idulin ko. Taipakitak to ka ni Sister Virginia. Nairidap ko gayam diti nagtugawak nga borborda. Wana. Nagtagtagain na pag. Nakakawasak kampay idi puraw. Kat addaak iti tanap. Kapasan na. Nagado asabong tiliriyo iti aglawlaw ko. Kat maris puraw. Anya nga tati ka ipapananday jay at agtagainap ko. Anya nga ta. Sige, senyorita. Aginom kayo pa'y iti pagpalami ice. Naimas day tayo naramid ko, Diyos. Ramanan niyaw. Agyamanak Mercy. Awan gayam, ayan ni Lola. Adda iti silid na, senyorita. Agin ina na. Ngamin, nasubraan nan sa tigagat na. Iso amaday tirikrik na. Kasta gayam. Ala, saan ko nasingain? Mapanaklangan ijay kataltalunan ita. Kaya't ko makita dagiti trabahador. Sige senyorita. Ngamsakbay amapan kayaw. Inumin nyo day ta Diyos yaw. Agyamanak Mercy.
Ngam saan kayo kadi amarigatan? Kaduak man ti alalay ko. Ken addamat sa rukod ko. Kabalak. Sige agan-anad kayo, senyorita. Noy, buy-buyaan na tayo. Isuadi kag bunto-bunto. Datos tayong lakit eh. Pag-arasya, Sir Alex. Dumag kayo amin kanyak. Senyorita Alex, sige, dumunti baka na. Saan kayo nga gapura nga agtrabaho? Agin inaad kayo. Diyo banugan iti husto ti bagyo. Importante, nasaya ti trabaho yo. Nga oray di kayo agap apura. Mawatan nyo kani? Oh. Apakit kita anda kakasta. Nawatan nyo kadi timbagak? Tikunak, diyo unay banugan ti bagyo nga agtrabaho. Sana bali nabuntog kayo. Basta nasaya ti trabaho yo. Mawatan yon? Senyorita. Katikayat ko, umay kayo amin inton bigat iti farmhouse. Domingo inton bigat, ket awan ti trabaho yo. Iso nga umay kayo kumaamin iti farmhouse. Apay nga, senyorita. Apay ka de. Basta umay kayo amin. Namnamag ti idadating nyo amin, ha? Ket, agyaman na kada kayo. Ala, maturutan, tarabiin lignaws, aginanatan. Ay, nabanogak, anagkapang ijay uma. Angam, awan anyaman na. Adaw, tinayawid ko anakalik akamuteng, kun kamuting kahoy. Agraman na tang. Auntie, Aw, apay, anya ti pagsan na ayam. Maum makakadin iti kamutay, kat kayat mo ti mangan iti naimas. saan aday ta, auntie? Malakip ko ngamin tayo na itagtagainap ko iti aldaw. Nairidepak iti nagtugawak. Bayat ti panagbordak. Katada na itagtagainap ko. Anya day ta, ti manan maladaga. Saan, auntie? Siyak. Nakakawasak iti puraw. Katada akampay iti may sa atanap. Kat napalawlawan iti sabong kiliryo amaris puraw. Ti aglawlaw. Ha? Nay, anya ngay day talibnaws. Kasla ti ipapatay mo matan, ti ipasimudaag na. Ay, Diyos ka, ay, yad adayom ka di, Auntie, Ay na, ay sabale, ti panagawat ko iti day tatagtagainap mo libnaws. Ay sapay kuma, tawan ti sabale, aka ipapanan na. Sapay kuma. Anya ti kay papanan, tinaytagtagainap ni Libnos. Anya met ti kay papanan, ti kinasayat ni Alex kadag iti trabahador iti asyenda. Pudno nga ta, anagbalbaliwan daytoy, gagayem. Di uliwayan na dinggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapauluan. Lirio! Iti tanap! Nobela ni Virgie Paclay, direksyon June Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Lirio! Iti tanap!